Хунар коштары менен ауга сыгуу башкорттун борынгы шөгыле. Әле урта бабаттар дәүрендә үк башкорттардын хунарда йырткыч коштар файдалануы билдәле. Күп кенә илдәрдә хунар кошын ияләштерү югары катлам вәкилләре өчен генә өстенлекле кәсеп булһа, ирек һөюсән табигать, янлектәр дөньяһы менән гармониялы яшәгән башкорттарда уның менән һәр кеше шөгыльләнә алган. Был кәсеп йылгыр, тәвәккәл, аңлы һәм ныгыш ир егетләр өчен. Хунар коштары менен ауга сыккандарга хөрмәт менен хокланып карагандар. Әле горур коштарды буйһындыра алучылар юк диярлек. Ә бит был шөгыльде тергезеп, республиканың бренды итеп алу, шул рәвешле туристларны ялеп итәргә мөмкин. Хунар коштары менен мавгусы 3 кешенең бере Кырмыскалы районы Карламан авылында яшәй. Вилдан Хасановтың сая коштары менен Азат Галиуллин да танышты. Аягында кайышка каптырмакларын электр куям да. Arlı bir kapır kuldan osıp ıskırıp gitmekte. Алмас күз кушаматлы карагышы бүген үз гомерендә икенчеге һавага күтәреләсәк. Әбүгатикле мул ояла тәрбияләнгән. Шулай да горыры кошты күккә сөйер алдынан. Ябай кагыйдәләрдә үтә мөһим. Карагыш осып китмәһен, яргә тирәләгә ян ияләренә ташланмаһын өчен каешка электр шарт. Шулай ук уның кәефенә игътибар итәргә кирәк, кош асраусы Вилдан Хасанов. Onun kise aşağını bitmegen iken biz onu bugün alıp sığıp osuruğa kurkırga teşkiliyoruz çünkü osup gidiyor var. Şuğa yaş kana biz ulsevgizge oturtup ulsep şundan ikinci günde alıp sığıp bulamı yok mu şunu bildireybiz. Карагыш башка коштарга караганда үзенең акыллы, кешегә күнегүсән булуы менән аерыла. Хуҗаһын улар йөзенә карап таный. Кабарынып кош осуга әзерлеген белгертә. Карагыш әле бала гына, не бара 5 кенә ай. Шугаларда көсөнгәндең килүенә козгын каргалар да тавышлана башлана. Улар үз биләмәһенә ситтәрнең инеүен яратмай. Хунарсы ябай һыҙғырткыс ярдәмендә карагышты кире үҙенә саҡыра. Әлбиттә, теләгән һәр кеше бының менән файдалана алмаҫ, сөнки ул хужаһының тауышына, уның һыҙғырыу алымына күнеккән. Йыртҡыс ҡоштоң тырнаҡтарына ҡарап, махсус бирсәткә кимәйенсә ултыртыу мөмкин түгел. Ул шундай көс менән баҫа, хатта аяҡтары ҡулды тишеүе лә ихтимал. Ҡош менән уртаҡ тел таба белеү ҙә мөһим, сөнки ул ҡысҡырыуҙы яман ҡарашты ла яратмай. Шулай да карагыш кулга ияләшкән тип түгел, ә киреһенсә, кеше уның холкына өйрәнгән тип карарга кирәк, Вилдан Хасанов. Аҙыҡ биргәндә лә сама белеп ашатыу зарур, сөнки уның ашауынан ауырлығы артыуы, уны күккә сөйөүҙә кире йоғонто яһай икән. Нинде ит шуңа карап та ул ауырлығы арта, ауырлығы кәмей. Һәм борон безнең халыкта ул ауырлығын tutar için koştu bir kondisiyalarına tutar için ol itti huğa halıp yebetip aşatkan. Ol ak yem, ak alık, ol ak it ana şunu huğa halıp koyağında bir iki saat tirahında onun itke hulli sığıbıta hem şul it koştu bir kimeldegene tutar. Бар шөгыль ябай ҡыҙыҡһыныуҙан башлана. Уның ҡулы аша ҡарсыға ябалаҡтар да үткәне. Күрәһең, боронғолоҡтоң ниндәйҙер бер сифаты ҡалған. Башҡорттарҙа ла бит йыртҡыс ҡоштар менән һунар итеү борондан килгән. Төрлө ҡоштарҙы, кейектәрҙе аулау өсөн ҡарсыға, ыласын, бөркөт алып үҫтергәндәр. Был хаҡта 17-19 быуаттарҙа яҙылған архив материалдарҙа әйтелә. Мәҫәлән, билдәле рәссам Франц Рубо картинаһында башҡорттарҙың император Александр II ҡатнашлығында ыласындарға һунар итеү һүрәтләнгән. Тик был кәсеп 20-нче быуатҡа ҡарай бөтөнләйгә һүнеп ҡала. Бына Ҡаҙағстанда борондан ҡалған йола әле лә ҡәҙерләп һаҡлана. Ул ғына түгел, киң ҡала сейәйә. Хатта һунарсылыҡ итеү фестиваль, чемпионат рәүешендә үтә. Ҡатнашыусылар да сараның маҡсатына таянып, милли кейемдәрҙә сығыш яһай. Рухлы күренеш, әлбиттә. Вилдан Хасановты ла һунар ҡоша аҫрауға ҡаҙаҡ дуҫы өйрәткән. Замандашыбыҙҙың маҡсаты бер: боронғо шөғөлдө тергеҙеп, республиканың бренды итеү. Шулай ҙа йыртҡыс ҡоштарҙың ҡайһы бер төрҙәре ҡыҙыл китапҡа индерелгән
икәнлектән, был кәсеп киң тарала алмай. Уның каравы сит илдәрдә, мәсәлән, югалу куркынысы янаган йәнлек хайваннарны халык курсалауга алып, махсус шартларда тәрбияләй. Ә безнең якта киресенчә тиергә ярамай. Бәлки безгә лә ошондай ук алымдар файдаланып, югалу куркынысы янагандарны үзебезнең кулга алырга кирәктер. Азат Галиуллин, Азамат Даянов, Ална яңалыктары.